Mông anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi hơ̆k mơak ƀing ih sem lăng. Mơnit anai kơmơi mơđung tơlơi mơguah anai kiăng mơthưr brơi kơ ană ƀuôn sang Đêga ta brơi ta thâo pơmĭn kơ abih bang bruă kơ ta thâo hơdip sui thŭn jŭn blan laih. Yua anŭn tơlơi kơmơi hmâo video hăng tơlơi rup brơi kơ ană ƀuôn sang Đêga kơ sem lăng kơ bruă hiư̆m mĕt wa khua mduôn ta dŏ anih čar tač rơngiao kơ tơlơi yet lĕ. Kơ bruă mĕt wa ană tring čar kơmar đưm đă laih hlâo dih, djai yua kơ Mi, djai yua kơ Prăng. Anŭn tơlơi anai kơmơi kơt tŭ yua kơmơi mơdah lĕ mơđung kơ tơlơi anai yang ƀuôn sang. Yua dah wơ̆t kâo hăng ih ră anai lĕ grăp hrơi mông tăm yơh kơ tơlơi rŭng răng kơ ta pô, laih dơ̆ng yua kơ tơnap tap tui kơmơi đuaĭ čar arăng, yua kơ bruă lŏn ala, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơnuih ƀuôn sang rŭng răng. Anŭn tơlơi mơi mơđung tơlơi yet lĕ mơtă brơi kơ ană ƀuôn sang grăp hrơi mông. Ƀing ih anăm wơr ôh kơ abih bang bruă ană čar kơmar ta dŏ ngă hlŭn djai yua kơ arăng đuč đač. Lŏn ala ta pô, hma pơdai ta pô, ta tar ƀar kyâo pơtâo ta pô, samơ̆ ƀing phung roh tơlơi mơkŏn. Nao ƀơ̆ng lŏn ta, nao sĭ kyâo ta, nao sĭ pơtâo, sĭ mah ƀing dram gơnam ta. Tăp năng ñu brơi ană ƀuôn sang Đêga ta pô yơh ngă hlŭn kơ ñu, čem tơ ñu yang ƀuôn sang ah. Yua anŭn mơi mơdah tơlơi video anai hăng ană ƀuôn sang brơi sem lăng ƀuh pơmĭn, abih bang mơi hmâo kơ tơlơi đưm đă hlâo ñu trŭn blah pơ ta, ñu ka ƀuh hmâo tui ngă pơhiam brơi kơ ta ôh. Anŭn yơh tŏ mơ̆ng thŭn blan anai ñu laĭ, abih bang bruă ñu tui hmâo prăk, laih dơ̆ng ñu pơtô brơi ană biă ană čô ñu, brơi thâo hluh kơ mơnuih lŏn čar tơpơngư Đêga ta pô, amăng anŭn rơma djuai ania. Anŭn tơlơi rơma djuai ania anai hăng tơlơi mơtă abih bang bruă kơñăm mă bruă kơ ană ƀuôn sang Đêga sel đuč. Amăng anŭn Khmer, Čam, laih dơ̆ng mơ̆ng tơña ta, lŏm djuai ania pơkŏn kơ tơlơi dŏ anih čar tač rơngiao, laih dơ̆ng hmâo tơlơi mơđung đĭ, ruă ruê đĭ kơ tơlơi bruă ngă ƀuôn sang. Anŭn hmâo hlâo kơmơi kiăng yet lĕ biă, mơi brơi ih sem lăng kơ biă video rŏng anai kơ tơlơi mơdah tơ ñu mơđung tơlơi yet lĕ ñu mơdah brơi ƀơi tơl tar ƀar mơnuih čar tač rơngiao wơ̆t kơ khối Mi ƀuh kơ tơlơi arăng ngă sat, laih dơ̆ng thâo krăn khua Mi đưm đă ră hlâo dih trŭn pơ anih lŏn čar tơpơngư ta djai, laih ñu ƀuh ană ƀuôn sang ta djai yua kơ arăng ta ôh hmâo tơlơi soh ôh. Anŭn ƀuôn sang ih sem lăng tơlơi video anai biă. Đã được người Mỹ, nhất là tổ chức của Counterpart Organization đã có cái ơn nghĩa để làm một cái buổi, tổ chức một cái buổi tưởng niệm ngày hôm nay để ghi nhớ lại những cái lịch sử quá khứ trong cuộc chiến tranh Việt Nam. Không những là 58.000 của người Mỹ chết, mà hàng ngàn của đồng bào và quân đội, người bản xứ như là đồng bào Thượng, người Chăm và người Khmer cũng chiến đấu bên cạnh và cũng chết bên cạnh của lực lượng Hoa Kỳ trong thời gian cuộc chiến tranh Việt Nam. Thưa ông, trong tình cảnh cuộc sống của đồng bào Thượng và các đồng bào thiểu số tại Việt Nam ngày nay, thì những tổ chức mà đại diện cho người Thượng, đại diện cho người Chăm, người Khmer Krom ở ngoại quốc có thể làm gì được cho đồng bào ở trong nước? Dạ, thưa quý khán giả. Ok, ih ƀuh laih kơ tơlơi phỏng vấn, sơkai phỏng vấn anai lĕ đài VOA, tơlơi phỏng vấn rŏng anai hăng tơlơi yet lĕ. Hiư̆m pă lĕ kơ bruă, laih dơ̆ng kơ bruă tŭ yua hăng tơlơi djru kơ ană ƀuôn sang Đêga, laih dơ̆ng tơlơi kơnap, laih dơ̆ng tơlơi dŏ ngă hlŭn kơ arăng ră anai hiư̆m pă ră jing lĕ. Ră čơp kra ră anai. Yua anŭn tui anai rŏng ruă ruê kơ tơlơi ñu hmâo mă bruă laih mơ̆ng anai pơ tlôn dih. Pơ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, hiư̆m pă ñu kiăng čar Mi djru. Laih dơ̆ng tar ƀar mơnuih thâo klă kơ tơlơi soh sat Yuan pơrai kơ ană čar kơmar Đêga ta. Anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ kơ tơlơi rŏng anai pơdah kơ tơlơi yet lĕ anai. Thì đối với đồng bào Thượng, đại diện cho người Thượng, đại diện cho người Chăm, người Khmer Krom ở ngoại quốc có thể làm gì được cho đồng bào ở trong nước? Dạ, thưa quý khán giả, thì đối với đồng bào Thượng, đồng bào Chăm, đồng bào Khmer Krom ở Việt Nam hiện tình, thì cái vấn đề sinh sống, cái vấn đề nghề nghiệp mà hàng ngày thật là rất là khó khăn. Thì đối với các tổ chức của người Thượng và đồng bào Chăm và đồng bào Khmer Krom ở hải ngoại, chúng tôi không có thể làm những cái gì để mà giúp đồng bào chúng tôi ở Việt Nam. Nhưng mà có một cái sự may mắn là đây là một cái quốc gia tự do. Chúng tôi có thể lên tiếng và kêu gọi chính phủ Mỹ, nhất là cái đồng bào của Mỹ, cũng như là cộng đồng quốc tế về luật nhân quyền. Mơsĕ tui anŭn ih ƀuh kơ tơlơi abih bang bruă ră anai lĕ, kơnơ̆ng mă bruă kơ ană ƀôn sang Đêga Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng kêu gọi thế giới djru kơ mơnuih čar kơmar Đêga ta, amăng anŭn hmâo rơma djuai ania kơ tơlơi tơnap tap yua kơ Yuan tơjuă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi kơnơ̆ng rơkâo abih bang bruă kơ bruă ñu iâu tơlơi geh găl, tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn tŭ mơ̆ng thŭn blan anai ta ƀuh ră anai lĕ, anai ñu ƀu hmâo ƀiă phung djuai mơnuih ôh ayŏng adơi plei pla mĕt wa khua mduôn. Dŏ anih čar tač rơngiao dih prăp mĕt kơ pran jua. Mđung đĭ kơ tơlơi soh sat Yuan laih kơñăm mă bruă Yuan kơ djru kơ ană ƀôn sang ta kơ hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn ră anai ta ƀuh anih čar tač rơngiao dih lĕ, lu mĕt wa ayŏng adơi plei pla ta hmâo mơ̆ tơlơi mơak. Mơak lĕ ta dưi ngă lập văn phòng kơ ta pô. Laih dơ̆ng ta mơak lĕ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hur har thâo hluh kơ bruă lŏn čar. Laih dơ̆ng Mi hă anai, ană ƀôn sang Mi hă anai lĕ dŭm ƀing mĕt wa khua mduôn ñu dŭm, ñu truyền brơi ană čô ñu phrâo ană dăm ană dra ñu anai brơi thâo kơ lịch sử, mơnuih Mi lĕ nao pơ anih lŏn čar Việt Nam djai hmâo 50, 80 kơ mơnuih djai 5000, 5000 djai ôh, 58 kơ tơlơi djai, djai yua kơ lŏn čar tơpơngư tơdih. Djai nao blah pơdih. Pơ kơ ană ƀôn sang ta lĕ djai lu hloh kơ anŭn tăm yơh, ană ƀôn sang ta ƀu thâo nao tĭng ôh jing. Anŭn tơlơi anai lĕ ƀing khua mduôn anai lĕ Mi ñu lĕ mơi ƀu dưi lui ôh, abih bang bruă mơi yua dah mơi hơdip, yua tơbiă ƀing ñu dưi djru, laih dơ̆ng ƀah abih bang dram gơnam, ƀơi mơnơ̆ng mơ̆ng huă, tlê tlâo čư̆ čan ngă ling kơhan đa. Djru pơkơdơ̆ng tơpă ñu. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ mơi ngă ka ƀu dưi thành công ôh ñu lĕ. Tui si kơ ơi tha Mi anai ñu pơhiăp lĕ ñu lĕ đưm dih cố vấn čar Mi. Ñu dưi xung phong nao blah. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh ră anai lĕ ai ta ƀuh mơ̆ng thŭn blan anai yơh. Kơčưm sem dlăng lu djuai ania ƀôn sang đa đa. Tơpul anai đa tơpul dih, đa tơpul dih kơñăm kơ bruă ană ƀôn sang sel đôč yơh. Tui ơi mơtut ñu rŏng anai kơ ñu mă bruă kiăng mơdah djru kơ ană ƀôn sang ta mơ̆n. Pơ Y Duyên Ƀuôn Dap kiăng djru mă bruă kơ ană ƀôn sang ta mơ̆n. Pơ Y Mut Mlô mă bruă ƀôn sang ta mơ̆n. Laih dơ̆ng lu tơpul mơkăn dơ̆ng kiăng mă bruă ană ƀôn sang mơ̆n. Yua hơget ta lĕ kiăng mă bruă ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi ră anai hlơi tloh kŏ pô anŭn yơh ta yap pô ñu ngă bruă ƀôn sang. Pô hlơi thâo hiăp đôč ñu ƀu tloh kŏ ôh kơnơ̆ng thâo pơčŭt pô tơlơi anŭn lĕ tơ ñu. Ană ƀôn sang ƀuh ñu, ană tring thâo krăn kơ ñu, Mi thâo krăn kơ ñu. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta ră anai lĕ ană ƀôn sang ta lĕ ta hŏk mơak mĕt wa ƀôn sang ah. Tơm djuai ania. Hlơi ur krao brơi kơ ană ƀôn sang, pô anŭn yơh ta ruah, ană ƀôn sang thâo krăn kơ ñu thâo khăp ană tring plei pla. Pô ƀai ƀu thâo ngă ôh. Ƀu kăn nao ur lơi, kơnơ̆ng nao ur brơi kơ arăng. Ƀu kơmpŭ ôh ta pô, nao kơmpŭ brơi kơ arăng, tơlơi anŭn yơh, tŭ dơi. Tơlơi hơdip kơ ñu hăng abih bang bruă ñu čơ pŏk mă kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Anŭn ră anai ană ƀôn sang thâo. Ƀu djơ̆ ƀă Mi thâo, ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ƀuh. Ană ƀôn sang ră anai ta ƀuh lĕ ƀuh či ƀai ta lĕ či anŭn yơh. Djơ̆ mơ̆ ta ƀuh hăng, ƀuh trong ta lĕ hăng. Djơ̆ ta lĕ ƀuh pô mơnŭ lĕ ta ƀuh trong ta lĕ anŭn hmâo ôh. Trong lĕ ƀuh trong yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip ană ƀôn sang anai hlơi dŏ tranh hlơi pơkơdơ̆ng. Khă dah hrơi tơm brơi blan dih ñu lĕ ñu krŭ tơ mơ̆. Samơ̆ ñu tơbiă ih pơrơngiă ñu ƀu hmâo pơdah ôh kơ bruă. Kăn djru lĕ kơ ană tring Đêga ta. Hiư̆m pă lĕ arăng thâo yap ñu mơnuih ană ƀôn sang thâo khăp mơ̆. Hmâo yap ôh. Anŭn tơlơi anai ră anai lĕ ta ƀuh anai tơm djuai ania anai lĕ ta ƀuh sa tơlơi yôm. Abih bang hăng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Hrơi năm anăp anai tơ ñu mơgŭm gŏp mĕt wa khua mduôn ta dŏ anih čar rơngiao. Kơ tơlơi mơdah, tơlơi ruă ruê kơ văn phòng. Laih dơ̆ng gum gŏp kơ tơlơi ngăn. Laih kiăng djru mơnuih čar kơmar, laih wơ̆t ñu iâu cố vấn kơ Mi. Gum gŏp tăm hăng ană ƀôn sang Đêga ta kiăng djru brơi hmâo tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng pơgang brơi kơ bruă. Ră anai kơnuk kơna Yuan tŭ krư̆. Čăm piêng ngă sat ană čar kơmar tar anai. Tar ƀar anih ta ƀar kwar mă mơ̆ng anih Phú Yên. Tar ƀar anih ñu lăp mă anih lŏn čar tơpơngư. Yuan git gai abih. Anŭn tơlơi đaŏ, đaŏ tơ kơ Yuan mơ̆, ƀu djơ̆ đaŏ kơ gơ̆ pô ôh. Yua anŭn tơlơi đaŏ yua kơ pô kơ lĕ, đaŏ ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh, đaŏ lĕ ƀu pơhiăp Ơi Adai. Yua samơ̆ tơm ruh, kơkuh kơ rup trah, rup Hồ Chí Minh. Laih dơ̆ng trước tiên ñu lĕ thờ Đảng trên hết ñu lĕ. Ơi Adai tui tui đôč. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang ta hơnai lĕ čruk lian mai tăm yơh. Ñu mă rĭm plơi hơnai dưm ngă mục sư anai ngă mục sư adih. Laih dơ̆ng hơbôh plơi dua čô mục sư mơ̆ mơh. Mơ̆ng ñu ngă hơbôh plơi dua čô mục sư čơmpă. Tui anŭn yơh ñu ngă tui anŭn yơh, ƀu đaŏ pơkah phung yơh. Ih ƀu dưi nao pơ adih, adih ƀu dưi nao pơ anai. Lĕ prăk ƀơ̆ng kăn hmâo lĕ. Ñu pă ñu ngă, ñu ngă công an dơ̆ng. Anŭn kah hmâo ñu prăk ñu ƀơ̆ng. Mơsĕ anŭn mĕt wa khua mduôn hơ̆k mơak ih sem lăng mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng dah hlŏng kơ mơi mơčih mông anai. Rơkâo ih lăng video biă, mơnit anai. Ană ƀôn sang ih hmư̆ kơ tơlơi kơ wơ̆n Mi, ñu đưm đă rơhlâo adih, ñu trŭn blah anih lŏn čar tơpơngư. Chúng tôi hỏi một cựu cố vấn Mỹ từng chiến đấu bên cạnh lực lượng CIDG. Ông nói, Well, they were very loyal as soldiers. Tôi nghĩ thế nào à? Tôi luôn luôn nghĩ về họ. Từ khi về nước năm 1967, tôi vẫn nghĩ đến họ. Họ là một phần quan trọng trong đời tôi. Họ đã dạy tôi rất nhiều và hy vọng tôi cũng huấn luyện họ khá nhiều. Chúng tôi đã không hoàn thành được mục tiêu sau cùng của cuộc chiến đấu. Chỉ mong những người Thượng, người Chăm, người Khmer Krom được sống trong sự thái hòa ở Việt Ih ƀuh laih kơ tơlơi yơh dleh mĕt wa ih ƀôn sang hăng tơlơi ñu čang kơ čar Mi hơnai tar ƀar mơnuih kiăng ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip đăp năng đôč. Samơ̆ ta tơƀuh ôh ră anai dơ̆ng ta ƀuh lĕ ñu lĕ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Lu tơlơi dŏ sang krư̆ mơnă, lu lŏn ala, lu tơlơi djai brŭ tơnap tap yua kơ ană Đảng Cộng sản Việt Nam kiă kriê. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yơh dleh, bơni ƀôn sang khăp ing hmâo mơnit mông mơ̆ng dah dơ̆ng. Mông anai hlăm mơčih mông guah anai, jing lơ 12, blan 6 thŭn 2024. Bơni ƀôn sang khăp ing.